So, dìreach airson test, airson fuaim, dìreach, ceart gu leòr. Feasgar math, a chàirdean. Feasgar math dhuibh. Tha mi an dòchas gun d' fhuair sibh deagh ghreim bìdh agus balgam no dhà cuideachd, agus tha sinn deiseil airson cumail oirnn leis a' chòmhradh an oidhche, agus tha daoine cuide rinn, ceart cho math ris an fheadhainn a th' againn anns an talla seo, tha daoine cuide rinn air-loidhne agus fàilte do dhaoine a tha ag èisteachd 's a' coimhead air-loidhne. Dìreach mar a rinn sinn na bu tràithe gun fheasgar, feumaidh mi beagan fiosrachaidh a thoirt dhuibh. Ma chluinneas sibh rabhadh teine, faodaidh sibh teicheadh a-mach an doras sin, an doras sin, no an doras a tha dìreach a' dol a-mach agus cruinneachadh sa car park, tha sinn an dòchas nach tachair e. Ma dh'fheumas sibh a dhol gu àite airson, tha fios agaibh dè a dhèanamh, sìos an staidhre, agus tha taigh beag do chiorramaich faisg air a' phrìomh dhoras cuideachd. Fònaichean-làimhe, ma tha iad agaibh, an cuir sibh dheth iad, nam biodh sibh cho math. Agus tha sinn an dùil measgachadh laghach de rudan a bharas mu uair a thìde uile gu lèir a thoirt dhuibh, gus am bi cothrom aig daoine a dh'fheumas an rathad a Phort Rìgh a ghabhail, agus sin a' fosgladh 's a' dùnadh air an uair a-nochd, gum faigh sibh an amnesty airson a dhol a Phort Rìgh, ma dh'fheumas sibh. Agus cuiridh mi nur cuimhne, is dòcha, aig deireadh na cuirm cuideachd, gum bi bàr fosgailte anns an togalach seo agus beagan refreshments ann, 's cothrom aig daoine cabadaich agus èisteachd ri ceòl cuideachd. Ach 's iomadh rud math a bhios againn eadar seo agus an uair sin, agus gu rudan fhosgladh agus a' chuirm seo a chur air a casan, faodaidh mi iarraidh air Prionnsabal an t-Sabhail, Gillian Rothach, beagan fhaclan a chantainn. Siuthadaibh, Gillian. Feasgar math, a chàirdean. Uabhasach math ur faicinn, cuid agaibh a bha seo na bu tràithe, 's cuid a tha air tighinn a dh'aona ghnothach, airson an cur air bhog dhen an leabhar prìseil dha-rìribh a-nochd. Agus mar a tha fios aig a h-uile duine, mar as trice bidh obair tòrr dhaoine an sàs ann an leabhar, agus cluinnidh sinn mu dheidhinn an fheadhainn a tha air a bhith ag obair air an leabhar a-rithist, ach cuideachd, cha tig leabhar sam bith gu buil gun caraidean air do chùlaibh. Agus bu mhath leam taing a chur an cèill an-dràsta dha na caraidean sin, agus bu mhath leinn an toiseach ar taing a thoirt gu Urras an Eilein airson tabhartas fìor fhialaidh a leig leinn an leabhar seo a thoirt gu buil. Bu mhath leinn cuideachd taing a thoirt gu Urras Shomhairle airson ar cuideachadh a bhith ag obair còmhla ri Tobar an Dualchais airson tar-sgrìobhainnean. Agus cuideachd gnothaichean eile co-cheangailte ri sin. Cuideachd thug Comhairle nan Leabhraichean airgead dhuinn airson Màiri Sìne a phàigheadh a bhith a' cur rian air an leabhar agus rian air an sgioba, tha mi cinnteach cuideachd, bho àm gu àm. Bu mhath leinn cuideachd taing a thoirt gu Urras Brosnachaidh na Gàidhlig, agus cuideachd bu mhath leinn taing a thoirt dhan a' BBC agus gu Sgoil Eòlais na h-Alba a thug cead dhuinn clàraidhean a chleachdadh, agus cuideachd taing mhòr do Mhìcheal Schmidt aig Carncarnè airson cead na bha sinn ag iarraidh dhen a' bhàrdachd a chleachdadh anns an leabhar. Mu dheireadh, bu mhath leinn taing a thoirt do Chailean MacIlleathain airson na dealbhan a thog e a dh'aona ghnothach airson an leabhair, agus do dh'iomadach ball dhen an teaghlach a bhuineas gu Somhairle a bha cho fialaidh. Tapadh leibh uile, a chàirdean. Tapadh leat fhèin, Gillian, agus bu toil leam taing mhòr, mhòr mi fhìn a thoirt do dh'Acair, sgioba Acair gu lèir, a rinn obair cho fìor nasail eireachdail air an leabhar seo, agus dìreach son beagan innse dhuibh mu dheidhinn sin, bu toil leam iarraidh air CEO Acair, Aonghas Moireasdan, beagan fhaclan a chantainn. Siuthad, Aonghais. Tapadh leat, Mark, agus tapadh leibh a h-uile duine. 'S e urram mòr a th' ann do Acair a bhith a' cur air bhog an leabhair seo a-nochd, Somhairle Mac a' Gheathain na Bhriathran Fhèin, agus abair àite iomchaidh a bhith ga chur air bhog agus aig Sabhal Mòr Ostaig air an latha mòr acasan, 's e dìreach latha fìor mhath a th' ann dhuinn uile. 'S e Somhairle Mac a' Gheathain na Bhriathran Fhèin a tha seo, agus tha an leabhar air a dhèanamh an-àird de chlàraidhean a chaidh a dhèanamh le Somhairle thar nam bliadhnaichean, agus chaidh na clàraidhean sin a dhèanamh nan tar-sgrìobhaidhean, transcripts, agus tha iad anns an leabhar, agus bha Màiri Sìne Chaimbeul ag obair air sgrìobhadh airson a h-uile càil fhìor ri chèile, 's tha sin anns an leabhar, tha bàrdachd Shomhairle, tha dealbhan Shomhairle, agus cuideachd, aig cùl an leabhair tha CD na chois, agus 's e nighean aig Somhairle, Catrìona NicDhòmhnaill nach maireann, 's e CD dhìse a' seinn a tha na chois. So, chan eil leabhar mar seo a' tighinn gu clò gun tòrr obair, agus bu mhath leam taing a thoirt dha, well, an luchd-deasachaidh an toiseach, so Màiri Sìne Chaimbeul, a bha ag obair air narrative airson a h-uile càil fhìor ri chèile, Jo NicDhòmhnaill cuideachd a bha a' toirt iomadach taic, agus Iseabail NicGeathain, nighean Shomhairle. 'S tha sinn toilichte gu bheil an triùir aca seo a-nochd, agus cluinnidh sinn a-rithist bho Màiri Sìne is Jo mu dheidhinn ciamar a thàinig an leabhar gu buil. Bu chaomh leam taing a thoirt dha na daoine a thug, buidhnean a thug taic dhuinn, Urras Shomhairle, agus taic airgid bho Urras nan Eilean agus Comhairle nan Leabhraichean, agus airson an oidhche seo Urras Brosnachaidh na Gàidhlig. Bu chaomh leam taing a thoirt dha sgioba Acair. Chan eil leabhar mar seo a' tighinn gu ìre clò gun tòrr obair ann an diofar dhòighean bho sgioba Acair. So, tha Margaret Ann agus Marie an seo còmhla rium, agus fiù 's an fheadhainn nach eil an seo còmhla rium, Sandra is Catherine Margaret, taing dhaibhsan. Gheibh sibh air an leabhar a cheannach, dìreach a-muigh an sin, so tha feadhainn agaibh air a cheannach mar-thà, agus mura h-eil, 's ma tha sibh ag iarraidh a cheannach, tha e a-muigh an sin, 16 not 95, 16.95, agus le CD na chois, 300 duilleag, dealbhan. Tha fios agad dè tha mi ag ràdh. Chan e seo a' chiad leabhar mu dheidhinn Somhairle a dh'fhoillsich Acair a bharrachd, agus tha an dà leabhar eile mu dheidhinn Somhairle, Somhairle, Dàin agus Dealbh agus Ris a' Bhruaich, tha iad againn a-muigh an sin cuideachd. So gheibh sibh an dà leabhar sin airson 10 not, airson a dhà, no ma tha sibh airson trì a cheannach, 25 pounds. Ceart, so chan eil mise a' dol a ràdh a' chòrr, ach dìreach taing dhuibh gu lèir airson tighinn, tha sinn toilichte gu bheil teaghlach Shomhairle, tòrr aca an seo còmhla rinn a-nochd, agus taing do Mark airson a bhith na chathraiche, agus fiù 's an fheadhainn a tha a' coimhead aig an taigh, tha mi gu bheil sibhse còmhla rinn cuideachd. So, tha mi a' creidsinn gu bheil rudan ann a tha mi air dìochuimhneachadh ach cha chuimhnich mi orra an-dràsta. So, tapadh leibhse. Chì mi a bheil seo ag obair. Tha. Microphone ag obair a-nochd, nach eil sin math. Tha mi a' dol a chur aon rud ris na bha Aonghas a' cantainn mu dheidhinn a' bhargan a tha seo a-nochd, na trì leabhraichean 25 not. Agus an t-uile aig prìs cho saor. Tha mi a' dol a chleachdadh an N-word. Cuimhnichibh, chan eil an Nollaig fad às. Fios agaibh dè tha mi a' ciallachadh. Glè mhath. Bidh còmhraidhean againn a-nochd ris an sgioba a bha an sàs ann an deasachadh an leabhair, an triùir, sin Jo NicDhòmhnaill agus Màiri Sìne Chaimbeul agus Iseabail NicIllEathain cuideachd, an triùir aca a bha an sàs. Agus cluinnidh sinn cuideachd bho dithis de na h-oghaichean, bho Shomhairle agus bho Ghilleasbaig, Agus chì sinn dealbhan, cluinnidh sinn clàraidhean, agus gheibh sibh fìor bhlasad dhen an leabhar eireachdail a tha seo. Ach faodaidh sinn tòiseachadh le bhith ag èisteachd ri clàradh a rinn Jo beagan bhliadhnaichean air ais. Agus cluinnidh sinn briathran Shomhairle fhèin an-dràsta. Bha dà bhalla ann an Hallaig. Tha mi a' smaoineachadh gur e Hallaig Shuas agus Hallaig Shìos a chanadh iad. Agus chaidh an tuath a thogail, chan ann aig an aon àm a chaidh tuath Hallaig a thogail. Bha fear, 's e MacCoinnich a bh' ann, och, tha fhios nach e, 's e tuathanach mòr a bh' ann, agus bha fearann air choreigin a chaidh faisg air Loch an Inbhir. 'S e Royston Mackenzie a chanadh iad ris. Nise, bha esan, nuair a dh'fhàg e balla, well, bhiodh an tuath air an cur dheth, agus ghabh e aon de na bailtean a Hallaig an toiseach, mus do ghabh e fear eile. Agus tha e coltach gu bheil litrichean ann, anns a bheil e ag iarraidh air dhaoine tuath a chur dhen a' bhalla seo 's dhen a' bhalla eile. Nise, mu dheireadh, timcheall air bhliadhna 1850, 1852, 13, 14, chuir daoine fàs 14 bailtean, agus chan eil cuimhne agam an e 84 teaghlach no 87 teaghlaichean. Bha sin mu 500 creutair. Agus bha dà bhalla dhiubhsan aig Caisteal Bhròchail, bha dà bhalla Sgreipadail, agus dà bhalla sna Hallaig, agus bha dà bhalla na barrachd sna Feàrna, 's an uair sin a-null a dh'Èireann, is Suidheasnis, agus Rubha na Claiche, agus sìos air an taobh an iar bha Muradain agus Mànais, agus cha mhòr a h-uile dad dhe Ràsair, ach gum fàg iad fearainn glè, croitean glè bheaga aig daoine an Òsgaig agus am Baile Chùirn agus anns a' Bhaile Mheadhanach. Glè mhath, microphone caran complicated agam, gabh mo leisgeul. Sin agaibh guth nach dìochuimhnich duine againn, agus sin an duine againn, tha mi cinnteach, a bha air an rathad mhòr sin a tha fo Chòmhnaidh Chiùin, dol gu Hallaig. Ach nuair a chaidh sin a chlàradh, chì duine dealbh às an leabhar dhen sin, 's aithnichidh iad Somhairle, 's dòcha gun aithnichidh iad am boireannach òg a tha ri thaobh. Dè chuimhne a th' agad, Jo, air an latha? Ò, tapadh leat. Dè chuimhne a th' agam air an latha sin? Uill, 's e latha a th' ann nach tèid às mo chuimhne air iomadh adhbhar. An toiseach, mar a chluinneas sibh, bha rag-ghèile ann. Bha cuideachd dìle bhàite ann. Agus a bharrachd air sin, a dh'aindeoin na rinn Rini a' bhean de dh'àithneadh dha gun an t-seacaid a bha seo a chur air, chaidh sinn a-mach agus bha seacaid air, tha mi a' smaoineachadh gun dòcha gur ann bho Iain Smock a fhuair e, fear a bha ag obair ann an Ròidean agus tha treabhadh mu dheidhinn anns an leabhar. Agus bha an t-seacaid a' dìosgail, 's bha gaoth a' sèideadh, 's bha an t-uisge a' dòrtadh sìos, ach a dh'aindeoin a h-uile càil a bha sin, 's e turas cuairt air leth a bh' ann. A' chuimhne a bh' aige air dìreach mion-phuingean mu dheidhinn an eilein, na chitheadh tu aodach à àiteachan eile. Agus na creagan, thug e staighre inferior oolite. Sin a' chiad trip a-riamh a chuala mi mu dheidhinn. Agus sin clach shònraichte a bh' ann ann an Ratharsaigh. Mar a bha, ri chuimhne-sa nuair a bha òg, a' bhlàr air Ruisín Coiseal, bha e fo ainmeachadh cha mhòr air fad, cho mìn 's cho ruith 's a bha ri chiad chuimhne. Bha e dìreach iongantach, agus 's e cuideachd a bh' ann. Ciamar a tha sin? This meter here is one we prepared earlier. An seo. Tha fhios gun robh dùbhlanach anns an do riochdair an rèidio a' feuchainn ri fuaim fhaighinn ceart, ri rac-gèile, 's a' slacadaich 's a' bragadaich. An robh sin a' cur a-steach? Tha fios agam ri bhith ag obair còmhla ri Eòghann Shomhairle Ghilleasbaig, cho faiceallach 's a tha esan mun an fhuaim a bhith buileach ceart. Cha robh roghainn sin agad. Cha robh, cha robh roghainn ann agus cuideachd feumaidh tu cuimhneachadh cho sean 's a tha an clàr a tha siud agus cha robh an uidheamachd car coltach ris mar a tha an-diugh. Tha cuimhne agam fhathast air recorder a bh' agam agus microphone agus cheangail mi microphone sin sheacaid agus 's e mearachd a bha sin bhon bha an t-seacaid a' dìosgail agus pìosan dhen a' chlàradh, chan eil cuideigin a' ròstadh uighean ann am fry pan air a chùlaibh, ach 's e seacaid a bh' ann. Ach cha robh sin gu diofar, an taca ri fiosrachadh agus dìreach, uill, dhomh fhìn, bha mi air bàrdachd aige a leughadh iomadach turas, bha mi meadhanach eòlach air mar dhuine, ach thug e dìreach co-theacsa dhomh air tòrr dhen a' bhàrdachd aige, nach eil mi a' smaoineachadh gun do dh'fhaighinn ann an àite sam bith eile. Agus 's e dìreach urram mòr a bh' ann gun dh'aontaich e coiseachd sin a dhèanamh agus a bhith air a' chlàr. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil làn cheart an sin, duine sam bith a dh'fhosglas an leabhar, gheibh sibh co-theacsa dhan a' bhàrdachd. Chan ann mu dheidhinn na bàrdachd gu lèir a tha an leabhar idir ach gheibh sibh co-theacsa dhan a' bhàrdachd. Saoghal an duine, saoghal an teaghlaich, saoghal Ratharsair, saoghal an Eilein Sgitheanaich, saoghal politics, agus a h-uile rud aig an àm. Carson an leabhar seo, ge-tà? 'S iomadh rud a chaidh sgrìobhadh mu dheidhinn Shomhairle MhicIllEathain, ann an iomadh cànan, mar a tha sinn a' faicinn. Ach carson an leabhar Gàidhlig seo a-nise? Airson gu bheil cho beag air sgrìobhadh mu dheidhinn ann an Gàidhlig, agus cuideigin can oileanach no sgoil, dìreach cuideigin aig a bheil ùidh ann am bàrdachd, no cuideigin a tha san sgoil, no anns an oilthigh, no an colaiste, a tha airson faighinn a-mach mu dheidhinn prìomh bhàrd an fhicheadamh linn, sgrìobhadh ann an Gàidhlig. 'S e glè bheag a tha sgrìobhte mu dheidhinn ann an Gàidhlig. Agus tha mi a' smaoineachadh, tha mise nam bhall air Urras Shomhairle, agus bidh sinn a' dèanamh pròiseactan bho àm gu àm, agus smaoinich sinn gum biodh e math dòigh a lorg air a' bheàrn a tha seo a lìonadh, agus 's ann sin a dh'fhàs. Bha Urras Shomhairle, a h-uile duine a bh' air an Urras, uabhasach taiceil, agus bha Comhairle nan Leabhraichean anabarrach taiceil mar a chuala sinn, Urras Shomhairle fhèin, bha sinn ag obair còmhla ri Tobar an Dualchais, Sabhal Mòr, tòrr dhaoine. Ach 's e am prìomh rud gum biodh co-theacsa dhan an duine agus dhan bhàrdachd aige ri fhaighinn anns a' chànan anns an robh e fhèin a' sgrìobhadh. Nuair a tha mi a' smaoineachadh air na th' againn ann an Gàidhlig, mu dheidhinn Shomhairle no le Somhairle, ron a seo, glè, glè, glè bheag, feumaidh mi ràdh. 95, thàinig Ris a' Bhruaich a-mach, agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil ceithir dhe na h-aistean, 's dòcha ceithir no còig an sin ann an Gàidhlig, aistean a rinn Somhairle do leithid Comunn Gàidhlig Inbhir Nis, agus buidhnean den t-seòrsa sin. Leabhar mu dheidhinn Somhairle ann an Gàidhlig, an aon rud a bh' ann ron a seo, tha an tè a sgrìobh an leabhar còmhla ri Rionach Mòr Ní Annracháin, agus 's e Gàidhlig na h-Èireann, a' cànain anns a bheil an leabhar. Agus sin a bh' againn thuige seo ann an Gàidhlig. Ach an tiotal, an dàrna leth den tiotal cudromach, Somhairle MacGill-Eain na bhriathran fhèin. A-rithist, bha sinn a' coimhead ri rudeigin a bha car eadar-dhealaichte seach eachdraidh-beatha, agus bha sinn a' faireachdainn gun robh e cudromach gun e an sealladh aig Somhairle fhèin air a theaghlach, a dhùthchas, a dhualchas, na daoine a bha càirdeach dha, agus cuideachd na gnothaichean poilitigeach a thug buaidh air, rudan a thug air a bhith a' sgrìobhadh, rudan dhen t-seòrsa sin. Gun e faclan aige fhèin seach cuideigin eile a bha ga mhìneachadh 's ag ràdh, seo a bha e a' smaoineachadh aig an àm. Tha e fhèin ag ràdh, seo mar a bha mi a' faireachdainn aig an àm. Agus bha sinn a' faireachdainn gun robh sin cudromach agus a-rithist, mar a chaidh a ràdh na bu tràithe, bha sinn, agus tha sinn taingeil, co-obrachadh a fhuair sinn bhon a' BBC agus gu h-àraid Sgoil Eòlais na h-Alba, buidheann no dhà eile aig an robh clàraidhean, cho deònach 's a bha iad cead a thoirt dhuinn a chleachdadh. Agus mar a tha daoine a' faicinn, tha sibh a' faicinn taghadh de na dealbhan a tha am broinn an leabhair. Is feadhainn dhiubh, well, tha iad uile math ach feadhainn dhiubh cho sònraichte, feumaidh mi cantainn. Agus nì sinn beagan còmhraidh mu dheidhinn feadhainn de na dealbhan a-nochd fhathast. A Mhàiri Sìne, laighe ortsa tras-sgrìobhadh a dhèanamh agus dòigh fhaighinn air beagan mìneachaidh, beagan co-theacsa fhighe mun cuairt air na briathran, agus sgaradh a dhèanamh eadar briathran Shomhairle agus na briathran agad fhèin, lorg thu dòigh gu math ealanta gus sin a dhèanamh. Uill, tha mi a' smaoineachadh gur e Acair a rinn sin, le bhith a' cur dath beagan eadar-dhealaichte air na faclan agamsa an taca ri faclan Shomhairle. Agus cuideachd 's e daoine aig Tobar an Dualchais a rinn na tar-sgrìobhaidhean. Chuir iad a-nall thugamsa na tar-sgrìobhaidhean, mar gun can thu, dìreach facal air fhacal bho na clàraidhean, agus bha an uair sin an urra riumsa feuchainn ri seòrsa de rian a chur air na tar-sgrìobhaidhean sin. Ann an dòigh bha e gu mì-fhortanach coimhead air ais, nam biodh cead air a bhith agad bruidhinn ris a h-uile duine a rinn agallamh. Bhiodh e air a bhith math cantainn ri daoine, chaidh a' cheist sin a chur air mar-thà, siud faighnich ceist eile. Smaoinich air rudeigin eile, faighnich mu dheidhinn na daoine a bha, na seann daoine a bha a' fuireach air a' bhrathaidhean, no na mèirlich a bha a' fuireach ann an Ceann-Tàile, no rudeigin dhen t-seòrsa sin, oir bha an t-uabhas dhen stuth sin aige na cheann, ach bha, mar sin bha cuid de na tar-sgrìobhaidhean, bha iad air an aon chuspair agus cha mhòr nach robh an aon fhreagairt aige, ach gun robh glè thric, bha e a' cur rud a bharrachd ann. So, dh'fheumainn-sa dèanamh cinnteach nach robh sinn a' fàgail càil às, ach gun a bhith dèanamh, cantainn an aon rud sia tursan. So bha sin agam ri dhèanamh. Ach tha mi a' smaoineachadh gun deach iarraidh ormsa thighinn a-steach dhan a' phròiseact, seach gun robh mi eòlach air Somhairle mar fear dhen an teaghlach, bha mi eòlach air a' chlann-nighean aige. Thàinig iad dhan a' bhaile againne nuair a bha mise, tha mi a' smaoineachadh, 6 no 7 bliadhna a dh'aois. Agus tha cuimhne agam air sin gun robh sinn air bhoil, gun robh teaghlach ùr a' tighinn le triùir nighean. Bha sinn uabhasach toilichte mu dheidhinn sin. Agus nam faiceadh tu na dèideagan àlainn a bh' aca. Wowee. So bha sinn gu math clever a' dol dhan taigh aca airson a bhith càirdeil. Ach bha, cuideachd bha Somhairle is Steenie, bha iad uabhasach aoibheil. Bha sinn a-mach 's a-steach às an taigh fhèin mar a bha sinn ann an taighean a h-uile duine sa bhaile. Ach bha mi a' cuimhneachadh an-dràsta, seach gur e Iseabail an seo, air aon rud a thachair. Bha mise fhathast anns a' bhun-sgoil, 's tha mi a' smaoineachadh gun robh Iseabail air S1 aig an àm. Agus bha geama againn a bhiodh sinn a' cluich air an oidhche. Ann am Beurla canaidh iad chicky melly ris. Chan eil fhios agam dè an facal ceart. Tha thu a' gnogadh air uinneig, 's an uair sin a' ruith air falbh. Agus, no, gnogadh air doras, agus tha thu a' ruith air falbh, agus nuair a thig an truaghan dhan doras, chan eil duine ann, 's iad a' coimhead, dùnadh an doras, dol a-steach air ais. 'S tha thu a' feitheamh 5 mionaidean, 's tha thu a' gnogadh air an doras a-rithist, 's a' ruith air falbh. Co-dhiù, rinn sinn seo, o, trì no ceithir a thriopan air taigh Beilean anns a' bhaile. Agus bha ceathrar againn ann, Christine Waters, Anne McCrea, mise agus Ishbel. Agus Name names, why don't you? Name names, absolutely. The innocent will not be saved here. Co-dhiù, thàinig Beilean a-mach, 's bha i fiadhaich, bha i a' fàs gu math fed up. Thàinig i a-mach 's bha i ag èigheach. 'S ruith sinn, agus ruith mi fhèin 's Christine an taobh sin, agus suas an taobh taigh. Ruith Ishbel agus Anne McCrea suas cùl an taigh. Uabhasach cas. Agus tha mi a' smaointinn gun do chaill duine aca san bròg air an leathad. Co-dhiù, an ath latha san sgoil, 's ann, chuala mise seo às dèidh làimh, cha robh sinne ann, aig an assembly, thàinig Somhairle a-steach, agus bha fasan aige a bhith a' bruidhinn le shùilean dùinte. Agus thòisich e a' cantainn gun robh seann bhoireannach às a' bhaile air a bhith a' bruidhinn ris. 'S bha e uabhasach duilich a ràdh gun robh clann anns an sgoil seo air a bhith a' cur dragh air a' bhoireannach bhochd a bha seo. Agus bha e airson na daoine a bha ciontach an làmhan a chur suas agus aideachadh gur e iadsan a bh' ann, agus nuair a dh'fhosgail e a shùilean, bha an nighean aige fhèin le làmh an-àird, cha tuirt e càil ach, "Ò, Iseabail. Robh thusa ann?" An fheadhainn a bha sa bhun-sgoil, cha chuala sinne guth mu dheidhinn. Sin an deireadh, bha e dìreach air a uabhasachadh gun robh an nighean aige fhèin an sàs ann. Ach 's ann mar sin a bha, bha e gu math faisg na dhòigh mar mhaighstir-sgoile. Bha eòlas gu math mionaideach aige air a h-uile duine a bha san sgoil, bhiodh e a' faighinn a-mach gu math clever cò iad, cò an teaghlach a bh' aca, an robh càirdeas aige riutha. Bha sin gu math cudromach. No cò bha càirdeach dha cò. Agus sin an seòrsa dòigh a bh' aige. Well, tha thu air an dàrna 's an treas ceist agam a fhreagairt. Ò, seadh. Ach sin, bha e ag iarraidh eòlas a chur air muinntir an àite. Tha an leabhar a' sealltainn, tha Somhairle am bàrd, ach Somhairle an duine, Somhairle am fear teaghlaich, Somhairle am fear coimhearsnachd, Somhairle am fear a bha fiosrach mun a h-uile rud ri gabhail leis. Bha e cudromach dha gun cuireadh e eòlas air a' phloc, air na daoine a bha a' fuireach ann. Bha buntanas aige ri Loch Aillse fhèin, co-dhiù. Bha taobh a mhàthar, agus mi ag Matheson a bha innte sin, an e sin ceart, Iseabail? Your granny was a Matheson. Aye. Ach chan e sin a-mhàin, ach tha mi a' smaoineachadh gur, 's dòcha gun do chuir seo rudeigin de dh'iongnadh air daoine nuair a thàinig e an toiseach. Seòrsa daoine a bha a' dol dhan taigh. Oir nuair a smaoinicheas tu ann am baile beag, tha an dotair ann, tha am ministear ann, tha maighstir-sgoile ann, agus am bancair, 's dòcha. Is tha iad ag ìre, is rudeigin, 's dòcha, nas àirde na daoine eile. Ach na daoine a bhiodh a' cèilidh air an taigh-sgoile, 's iad na daoine aig an robh eòlas air an dualchas, mar Iain Smock às an Druim Buidhe, agus na Brochans, teaghlach às Port an Eòrna. 'S iad na daoine a bhiodh a' dol a shealltainn air, cha b' iad na daoine mòra, ach daoine aig an robh Gàidhlig, agus aig an robh eòlas air dualchas an àite. Agus bha Iain Smock, bha Calum MacIlleathain, rinn esan tòrr chlàraidhean leis-san, agus bha e ga mheas mar aon de na sgeulaichean a b' fheàrr ann an Alba aig an àm. Is tha dealbh dheth anns an leabhar. Ò, tha, tha dealbh dheth anns an leabhar. Is bha cuideachd ann an Ratharsair. Bha mi fhìn 's mo phiuthar, fhuair sinn cuireadh a dhol a Ratharsair còmhla ris an teaghlach. Agus 'S urrainn dhomh dìreach innse dhuibh exactly dè a' bhliadhna a bh' ann, oir nuair a bha sinne ann, bhàsaich Marilyn Monroe. Agus tha cuimhne agam a dhol sìos dhan a' bhùth ann an Inverarish an ath latha, agus seòrsa reaction a bh' aig muinntir Ratharsair ris an naidheachd. Oir cha robh cus dòchais aca dha Marilyn bhochd anns an ath-bheatha, cha robh iad a' smaoineachadh gum biodh i a' dol suas idir, seòrsa beatha a bh' aice. So, dh'fhuirich sin nam chuimhne gu mòr. Agus bha na cousins à Uibhist ann cuideachd, na balaich bhàna à Uibhist, bha iad sin ann cuideachd. Tha sin a' cur nam chuimhne gu bheil grunn math naidheachdan èibhinn anns an leabhar. Chan e dìreach rudan mòr-chuiseach agus trom is cudromach, tha a h-uile taobh de bheatha Shomhairle ann agus sgeulachdan gu math èibhinn cuideachd. Duine sam bith a tha eòlach air meadhan Bhaile Phort Rìgh 's an leòmhann a tha na shuidhe os cionn cuimhneachan a' chogaidh, leis mar deagh tha sgeulachd mu dheidhinn sin anns an leabhar, agus dhà no trì eile dhen t-seòrsa sin cuideachd. Sin cuimhne, tha mi duilich, bidh mi dìreach nach. Uill, tha sgeulachdan ann bhon, bha cuid de rudan ann agus bha tric a' bruidhinn orra, daoine làidir, fir mhòra bhrèagha, fir mhòra dhen a h-uile seòrsa, agus, you know, bha e fhèin èibhinn, bha mi ri sìneadh a' bruidhinn air rud a thachair san sgoil. Nuair a bhithinn a' dol a shealltainn air, nuair a bhithinn a' dol a chèilidh dhan taigh aca, chanadh e, "Ciamar a tha thu?" Chanadh e, "Tha mi gu math." Chanadh e an uair sin, "Ciamar a tha do phàrantan?" Chanadh e, "Tha iad gu math." Agus bhon bha e san taigh againn ann an Nis, agus an uair sin chanadh e, "Ciamar a tha Fionnlagh MacLeòid seo, Doctor Findlay?" 'S chanadh e, "Tha Fionnlagh gu math." "'S ciamar a tha Iain Moireach, sgrìobhaiche eile?" "Ò, tha Iain Moireach gu math, glè mhath." "'S ciamar a tha Coinneach Mòr?" 'S chanadh e, "Tha Coinneach Mòr uabhasach math." 'S leigeadh e an uair sin lachan mòr gàire, 's chanadh e, "'S ciamar a tha na Leòdhasaich uile?" Agus 's e sin fàilte a bh' aige bhuainn. Agus bha sin cho snog, bha e cho snog, rud dhen t-seòrsa sin. 'S e duine èibhinn a bh' ann, bha e a' còrdadh ris fhèin beagan. Bha ùidh mhòr aige ann an daoine. Bhiodh e a' dèanamh an aon rud riumsa nuair a dh'fhàg iad am bloc. Nan coinnichinn ris, bha e a' tòiseachadh aig aon cheann dhen a' bhaile, 's a' dol tro na daoine gu lèir, dè tha esan a' dèanamh, càit a bheil esan, is a bheil iad gu math, mar sin air adhart. Bha ùidh mhòr aige ann an daoine. 'S cha bhiodh e cho furasta sin a dhèanamh an-diugh, chan e na h-aon daoine a th' ann ann an àite mar a tha am Bloc a-nise. Chan e gu dearbh, bha am Bloc gu math eadar-dhealaichte anns na leth-cheudan, agus fiù 's a' dol suas anns na trì ficheadan, 's ann an uair sin a thòisich na taighean ag atharrachadh, dol gu daoine eile. Agus tha mi a' smaoineachadh, chan eil fhios agam an e Somhairle an toiseach a thòisich a' bruidhinn air white settlers. Thàinig mi tarsainn air article a chaidh a sgrìobhadh bliadhnaichean air ais, bha e agam anns an taigh, agus thuirt e gun an nochd e far a bheil an duine a' bruidhinn air gun robh white settlers a' tòiseachadh a' tighinn dhan àite. Agus ann mun àm sin, dol suas anns na trì ficheadan a thòisich taighean anns a' Bhloc a' dol bho bhith le teaghlaichean annta gu bhith nan taighean samhraidh. Saoil an e na chunnaic e nuair a bha e a' teagasg ann am Muile, a dh'fhàg e faireachdainn cho goirt is cho brònach, sgìre a bha cho cudromach do leathanach sam bith, an t-Eilean Muileach. Agus mar a bha e ag ràdh gun robh an stoc air falbh, fiù 's anns na tricheadan, na 1930an ann an Eilean Mhuile. Is gun robh e a' faicinn an aon rud a' tachairt anns a' Bhloc, ann an Ratharsair, anns an Eilean Sgitheanach. Uill, bhiodh, 's ann às dèidh an dàrna cogaidh, tha mi a' smaoineachadh, thòisich e a' dol nas luaithe, fàs nas luaithe. Ach tha rudeigin anns an leabhar mu dheidhinn a bhith a' teagasg ann am Muile, 's an rud a tha rann beag an sin. Is e gu math mothachail air an dualchas, air an eòlas a bha air falbh le crìonadh sluaigh, le atharrachadh sluaigh. Rud a tha e fhèin a' cumail suas, mar a tha e fhèin ag ràdh aig deireadh an dàin Hallaig. Tha tìm am fiadh coille Hallaig, chan fhaighear lorg air fhuil rim bheò, fhad 's a tha esan ann gu cuimhne a chumail air cùisean. A bheil thu moiteil às an leabhar? Tha mi an dòchas gu bheil. Tha, tha mi uabhasach toilichte gu bheil e a-nis deiseil, tha sinn air a dhol troimhe iomadh uair, agus bu chòir dhomh a chantainn gu bheil Joe air obair mhòr a dhèanamh air an leabhar seo cuideachd. Ann a bhith deasachadh agus a thaobh nan notaichean, rinn Joe tòrr dhen obair air na notaichean an cois an leabhair, oir bha sinn a' feuchainn ri nochdadh ainm anns an teacsa gum biodh iomradh air cò an duine a bha siud. Nuair a bha Somhairle ag ainmeachadh dhaoine, bha e a' smaoineachadh gum biodh fios aig a h-uile duine cò bh' annta, co-dhiù, cha leigeadh tu leas innse cò bh' annta. Ach anns an latha an-diugh, 's iongantach gum biodh fios aig a h-uile duine cò bh' anns na daoine a tha ag ainmeachadh, agus rinn Joe tòrr dhen obair air na notaichean. Rinn Iseabail cha mhòr a h-uile càil air na dealbhan, a bhith a' cruinneachadh 's a' taghadh nan dealbhan dhan teaghlach, agus cuideachd na rudan mar na dealbhan dha na teacsaichean ann an cànanan eile is rudan dhen t-seòrsa sin. So rinn ise tòrr obair ann a shin. 'S e obair triùir co-dhiù a th' anns an leabhar seo, chanainn-sa, gu luath air muinntir Acair a rinn obair ionmholta aig a' cheann thall. Gu dearbh, tha na dealbhan dìreach eireachdail, tha iad a' cur ris an leabhar gu mòr, gu mòr, gu mòr. Feumaidh mi ràdh, ach na notaichean a dh'ainmich thu sin, Joe, nuair a bha an treas cuid dhen an leabhar air a dhèanamh suas leis na notaichean sin, tha mìneachadh cò na daoine, cò na h-àiteachan, dè na tachartasan a tha seo. Tha iad a' cuideachadh gu mòr le context do ghinealach an latha an-diugh. Uill, 's ann airson sin a tha iad ann, 's dòcha, ma leughas tu sentence a th' ann, cuideigin mar Grierson no rudeigin dhen t-seòrsa sin. 'S dòcha gum bi fhios agadsa aig do chuimhne cò bh' ann, ach 's dòcha duine nas òige, agus tha sinn an dòchas gum bi an leabhar feumail dha sgoiltean, àrd-sgoiltean, colaistean, dha oileanaich, agus dha dìreach daoine aig a bheil ùidh ann am bàrdachd, no aig a bheil ùidh ann an eachdraidh Ratharsair, Eilean Sgitheanach. Ach tha sealladh gu math nas fharsainge na sin aig Somhairle, dol a-mach dhan Roinn Eòrpa agus Cogadh na Spàinne, rudan dhen t-seòrsa sin. So, tha measgachadh mòr de chuspairean. Agus cha do dh'ainmich sinn na h-òrain cuideachd, oir tha tòrr aige mu na seann òrain. Agus a-rithist, bha sinn a' faireachdainn an àite a bhith a' cantainn rinn fhìn, ach uill, bidh fios aig daoine mu dheidhinn Tha na Fèidh am Bràigh Ùige, bidh fios aig daoine air an òran. Tha sinn air na faclan a chur ann, oir bidh mise uaireannan a' seinn, agus tha e uabhasach frustrating ma chì thu iomradh air òran àlainn gun na faclan a bhith ann. So chuir sinn na faclan ann agus bha sinn uabhasach toilichte cuideachd clàraidhean de Chatrìona, an nighean aige, fhaighinn agus CD fhaighinn dhìse a' seinn taghadh math dha na h-òrain a tha air an ainmeachadh anns an leabhar. So tha sin a' cur gu mòr, chanainn-sa, ris an leabhar fhèin. Is cluinnidh sinn fear de na h-òrain agus Catrìona ga ghabhail ro dheireadh na h-oidhche. Cò às a thàinig na clàraidhean, Joe? Uill, tha mi a' smaoineachadh gun e teip a lorg Iseabail, the CD recordings. Cassette tape a lorg Iseabail a-staigh nuair a bha i a' dol a thoirt stuth aig a màthair, agus thug Iseabail iad gu engineer fuaim, agus chaidh an glanadh, agus tha mi a' smaoineachadh gur e rud a tha sònraichte ged a chluinneas sinn Catrìona, is chan eil teagamh nach i aon de na sàr-sheinneadairean traidiseanta 20 bliadhna. Tha clàraidhean ann dhi a chaidh a dhèanamh aig consairtean anns an stiùidio aig a' BBC, ach 's e rud a tha cho math mu dheidhinn CD a seo, bha e na suidhe an taca an teanga. 'S i fhèin a rinn e, agus chan e concert performance a th' ann. Agus tha sin, tha blàths ann, agus faireachdainn, saoilidh mi, tha dìreach sònraichte. Is rud eile a dh'ionnsaich mi fhìn às an leabhar, ged a tha tòrr ann mu dheidhinn cò aig an robh òrain anns an teaghlach agus dè seòrsa òrain a bh' aca agus faighneachd cheistean mu dheidhinn ciamar a bha an t-òran seo aig leithid dhuinne, chan eil mi cinnteach càit an d' fhuair iad an t-òran, 's a' feuchainn ri obrachadh a-mach. Bha e riamh a' cantainn gun e thug air bàrdachd a sgrìobhadh nach b' urrainn dha fhèin seinn, nach robh guth-seinn aige, agus an ùidh mhòr, mhòr a bh' aige ann an òran a chur gu bàrdachd e. Ach 's e fhèin a theagaisg na h-òrain do Chatrìona. 'S e e fhèin agus a bhràthair Seonaidh, tha mi a' smaoineachadh. Agus tha mi a' smaoineachadh gun d' fhuair i 's dòcha teagasg ann an cuideachd bhon mhàthair-chèile a bha pòst' aig a bràthair, agus 's e, ach tha mi a' smaoineachadh gun robh dannsa a bh' ann a' cantainn, agus cha chreid mise gu bheil duine ann nach urrainn seinn. Tha cuimhne agam-sa a bhith a' seinn còmhla ris. Ach chan urrainn dhomh seinn a bharrachd, so bha sinn gu math dòigheil còmhla. Ach bhiodh e a' cantainn ged nach b' urrainn dha seinn, b' urrainn dha innse ma bha i a' dol ceàrr, no ma bha iad ceart, ged nach b' urrainn dha fhèin a dhèanamh. Thuigeadh e ged nach tigeadh an rud a-mach mar a dh'iarradh e fhèin. Is aithnichidh tusa mar sheinneadair thu fhèin, aithnichidh tusa sin, ann an dòigh cinnteach mar sheinneadair thu fhèin. Aithnichidh. Ma tha seinneadair a' dol ceàrr, tha thu ag ràdh. Agus mar a thuirt mi, cluinnidh sinn Catrìona aig deireadh na h-oidhche agus 's e na h-oghaichean a tha air an t-òran a chluinneas sinn a thaghadh, agus dh'ainmich sinn an t-òran mar-thà, so fuirichibh agus cluinnidh sibh. Jo, tha fhios gun robh seo san amharc airson ùine mhòr mhòr. Uill, bha, ach thug e ùine mhòr, is thug e ùine mhòr tar-sgrìobhaidhean, thug e ùine mhòr na clàraidhean a chruinneachadh bho na buidhnean eadar-dhealaichte, thug e an uair sin ùine na tar-sgrìobhaidhean a dhèanamh, bha an uair sin ùine aig Richard Gamal Sìne airson a dhol tron a h-uile càil a bha seo, ultach mhòr de phàipear agus na clàraidhean cuideachd. Agus cha b' urrainn dhuinn an uair sin tòiseachadh air rudeigin mar nòtaichean, no smaoineachadh, bha Iseabail fad an t-siubhail cruinneachadh dheilbh, fiosrachadh bho an teaghlach as fharsainge aice, agus ach gun a chur mar a bha sinn a-mach gum biodh structure air rud, cha b' urrainn dhuinn an còrr dhith gluasad air adhart air rudan eile, cha robh fhios againn dè na h-òrain gu cinnteach a bhiodh ann, dè na nòtaichean a bhiodh a dhìth. Agus bha Covid a' dol am measg a h-uile tè a bha seo airson dà bhliadhna no rudeigin. So, cha robh cothroman againn uaireannan nuair a bhiodh adhbhar ionnsachadh no an triùir againn a bhith còmhla, ach bha Iseabail a' fuireach ann an Dùn Èideann, Dùn Bhlàin, mar a bha sinn anns a' Phloc, 's mise ann an Camus Cross, agus ach fhuair sinn a thighinn gu chèile uair no dhà, agus mar sin, uabhasach fhèin. Is gum feum sibh rian a chumail air, dh'fhaodadh an leabhar seo a bhith gu math nas tighe na tha e, fiù 's ann an cinnteach, nam biodh sibh air cumail oirbh a' cur stuth ris, 's a' cur stuth ris, feumaidh sibh rian a chumail air gnothaichean. Ach ceist buileach eadar-dhealaichte, a Mhàiri-Shìne, tha mi fhìn a' faireachdainn gu bheil e uabhasach freagarrach gum biodh an leabhar seo air a chur air bhog aig Sabhal Mòr Ostaig. Carson a tha thu fhèin a' smaoineachadh gur e seo àite freagarrach airson a leithid? Uill, tha mi a' smaoineachadh gun robh ùidh mhòr aig Somhairle anns an àite seo. Bidh cuimhne agad fhèin air Baile Ùr Ostaig nuair a bha e a' cur suas soidhne taobh a-muigh an togalaich a tha seo. Bliadhnaichean mus deach an togalach seo a thogail, thàinig Somhairle airson sin a chomharrachadh agus chaidh dealbh a thogail. Agus bha e cuideachd a' nochdadh aig iomadh seòrsa tachartas an seo, airson taic a thoirt dhan àite. Agus tha mi a' smaoineachadh gun robh e a' toirt dòchas dha gum biodh an cànan aige 's an cultar aige a' leantainn air adhart gu ginealach eile agus ginealach às dèidh sin. Oir bhiodh e furasta anns na seachdadan a bhith a' faireachdainn eu-dòchasach mun a' chànan agus an t-slighe air adhart, mar a bhiodh sinn ag ràdh tric. Ach tha mi a' smaoineachadh gun robh an t-àite seo a' toirt togail dha ann a bhith a' faicinn na Gàidhlig a' gluasad air adhart gu ginealach eile. Agus ma ghluais sibh timcheall na colaiste, chì sibh dealbhan de Shomhairle ann an grunn àiteachan timcheall na colaiste, an rèir shuas an staidhre sin, ma thèid sibh gu mullach na staidhre, is ma thionndaidh sibh mun cuairt, chì sibh e anns a' bhratha, agus bàta beag air a chùl, agus ag innse anns an leabhar cho math 's a ghabhas e air iomaireibh. Dol a-mach còmhla ris an Auntie Peggy aige, a dh'iasgach agus a dh'èisteachd ris na h-òrain aice. Agus chan eil mi airson casnachadh air t-sònraigeadh, ach tha gu leòr de na leabhraichean pearsanta a bh' aige fhèin anns an leabharlann an seo, an seòmar air leth ann air a son, agus cruinneachadh inntinneach de leabhraichean. Tha, gu dearbh. Tha sin uabhasach moiteil agus taingeil gun deach an leabharlann phearsanta aige a bhuileachadh air a' cholaiste agus seòmar sònraichte againn far a bheil iad sin rim faicinn agus gan leughadh. An-dràsta fhèin, faodaidh mi taing mhòr a thoirt dhan an triùir luchd-deasachaidh a bh' air an leabhar, Iseabail agus Joe agus Màiri Sìne, agus tha mi airson cothrom a ghabhail cluinntinn bhon an teaghlach beachdan air an seanair bho dhèidh sin a shoithichean. So bha sin cumanta do Joe is Màiri Sìne suidhe air an socair. So, aithnichidh sibh, tha mi cinnteach, dithis sin a shoithichean, Gilleasbaig agus Somhairle. Agus, uill, dè tha an leabhar a' ciallachadh dhuibhse a bhith a' faicinn rud ann am briathran ur seanar ann an clò a-nise? Gu dearbh, Somhairle? Tha mi a' smaoineachadh gur e rud annasach a th' ann. Chan e a h-uile teaghlach a bhios a' faighinn gift mar seo, stòras luachmhor de eachdraidh an teaghlaich aca fhèin, air a chlàradh agus air a chur ri chèile ann an dòigh cho ealanta, snasail 's a tha sinn a' faicinn anns an leabhar seo. Tha mi a' smaoineachadh dhuinne cuideachd, chan eil mi airson bruidhinn air do shon, ach tha mi a' smaoineachadh a bhith a' faicinn CD de òrain ar màthar an sin cuideachd. 'S e rud uabhasach snog a tha sin dhuinne. Agus feumaidh mi a chantainn cuideachd, ged a tha sinne nar suidhe an seo, cha do rinn sinne aon dad son cuideachadh leis an leabhar. Tha an taing airson sin, fhios agad, o thaobh an teaghlaich uile gu dol do dh'Iseabail. Agus tha mi cinnteach gun canadh i fhèin cuideachd gu bheil buill eile dhen teaghlach air cuideachadh agus taic a thoirt dhi, leithid co-oghaichean, Maggie agus Christina, Christine thug na dealbhan ri chèile, Alasdair Beale a tha an seo an làthair an-diugh, 's e a sheanair fhèin a thog gu leòr dhe na dealbhan, 's bha e fhèin a' toirt taic dhi leis a sin, ach tha mi a' smaoineachadh gun e, gu seachd àraid, mar a bha an dithis a bha a' bruidhinn roimhe ag ràdh gur e esan a th' ann na bhriathran fhèin, tha mi a' smaoineachadh dhuinne gur e sin an rud as tlachdmhoire agus as cudromaiche. Gilleasbaig. Uill, a h-uile bit dhe sin, ach gu h-àraid, 's e na seann dealbhan. Tha sin, a' faicinn uile còmhla, tha mi air cuid dhiubh fhaicinn roimhe, ach chan eil a h-uile bit dhiubh cruinn còmhla gu cinnteach. Agus tha e cho annasach am faicinn, tha iad sean a-niste, agus tha e dìreach cho, daoine cuideigin na bu tràithe, tha e cho annasach faicinn dealbhan teaghlaich bho chionn 100 bliadhna a-niste, agus tha na dealbhan cho math, agus mar a bha Somhairle ag ràdh, tha sinn dìreach a' faireachdainn cho fortanach gu bheil sin againn, is agad às an teaghlach a-niste, mìorbhaileach. 'S e rud a b' uallaich ormsa anns an dealbh gu bheil a h-uile duine còmhla ri coimhead cho spaideil. So, dè tha coimhead cho math. Latha eile air tighinn. Ach feumaidh sinn cuimhneachadh gun e tàillear a bha nar sinn-seanair, agus bha tàillearan eile anns an teaghlach a bha air sin, so, uill, bha eòlas an aodach anns an teaghlach. Uill, agus tha mi cinnteach, fhios agad, na tursan a bha, chì sinn dealbhan a' nochdadh an-dràsta 's a-rithist, bha iad a' falbh air tursan ann am bàtaichean 's gnothaichean mar sin, 's làithean mòra aca. Agus fiù 's sin, 's dòcha, chan eil fhios agam an robh sin na annas aig an àm, ach a' bruidhinn ri Iseabail mu dheidhinn o chionn beagan sheachdainean, bha i ag ràdh, uill, bha cuid dhiubh air falbh 's bhiodh iad a' tighinn dhachaigh as t-samhradh, agus mar sin, bha iad a' dèanamh rud mòr dheth, bha iad a' falbh air, so, 's dòcha latha seòladh ceann a tuath Ratharsair no timcheall air Ratharsair. Agus tha e dìreach prìseil sin fhaicinn uile cruinn còmhla, mar a bha mi ag ràdh. Nise, thig sinn gu, 's dòcha, na dealbhan as fheàrr leibh ann am mionaid, ach tha aon chuspair air nach do bhruidhinn sinn fhathast, agus tha làn tìde againn bruidhinn air, dh'fheumainn. Cò tha ag iarraidh tòiseachadh? Tòisichidh mise. Tha mi cinnteach gur e, 's e sin aon de na ceanglaichean mòra a bh' againne le ar seanair. Bha sinne is ar bràthair Aonghas gu mòr an sàs ann an saoghal na h-iomain agus bhiodh esan, ar seanair, bhiodh e aig a h-uile geama. Fad is farsaing bhiodh e gar leantainn, a' coimhead oirnn a' cluich. Fiù 's uaireannan gar moladh, rud nach robh sinn cleachdte ris anns an teaghlach againne. Ach bha, latha sam bith mar nach biodh e aig geama, cho luath 's a gheibhinn dhachaigh cha mhòr, bhiodh am fòn a' dol. Agus bhiodh esan a bhiodh ann ag iarraidh bruidhinn rium. Agus a' chiad rud a bha e ag iarraidh faighinn a-mach, chan e cò bhuannaich, chan e cò chluich math, ach bhiodh e ag iarraidh faighinn a-mach, dìreach a' togail air mar a bha Màiri Sìne ag ràdh, an ùidh a bh' aige anns na daoine. Thòisicheadh e, bhiodh e sàmhach agus dh'aithnicheadh tu dìreach gun robh e a' dùnadh a shùilean, cur a cheann air ais mar sin, agus chanadh e, "A-niste, cò bha a' cluich sa ghòl?" Chanainn, "O, uill, fhios agad, 's e Coinneach Caimbeul a bh' ann." Bhiodh diog no dhà de thàmhachd air eilean. "Ceart, a-nis, cò às a tha esan?" Chanainn, "Right, uill, fhios agad, 's ann às an dùthaich a tha e." "Ceart, cò a h-athair? 'S cò a mhàthair?" 'S leanadh seo. "Agus cò a sheanair? 'S cò as seanmhair dha? 'S càit an robh ise a' fuireach?" Agus nuair a gheibheamaid tron a sin, rachadh an loidhne sàmhach a-rithist. "'S a-nis, cò bha a' cluich aig fullback?" Agus 's cha bhiodh e riaraichte gus an robh e air an sgiobair fada fhaighinn son co-dhiù dà ghinealach. Bha e gu math doirbh, 's an uair sin 's dòcha gun tigeamaid chun an sgòr. So, an e an aon rud a chuala sinn, dol timcheall nam beathan ann an, dol timcheall an sgiobair? So, nuair a bha iad a' bruidhinn air sin, a' faighneachd air, so, ciamar a bha a h-uile duine ann an Leòdhas, no ciamar, a h-uile duine anns a' Phloc. Bhiodh e a' dèanamh dearbh rud leis an sgioba. Bhiodh e airson faighinn a-mach cò bh' ann, cò iad agus cò iad. Fhios agad, bha dà rud eadar-dhealaichte. Ach bha ùidh aige, dìreach gu chnàmhan, bha ùidh aige sa gheama. Chan eil fhios agam an do choinnich mi riamh ri duine aig an robh ùidh cho domhainn ann. Agus dhuinne, gu cinnteach, 's e ceangal mòr a bh' ann dha. Bhiodh e an-còmhnaidh a' cantainn rium, "Cha robh mi fhèin, cha robh mi fiadhaich math, ach bha mi uabhasach math air a' shoulder charge." Tha cuimhne agam turas a bha e aige, thàinig e, bha e a' tadhal oirnn agus bha sinn ag iomain aig cùl an taighe, is bha bata aige, agus bha gravel air cùl an taighe, agus bha e a' caitheamh gravel suas, feuchainn ris a' gravel a bhualadh le bata, agus bha e air uabhasachadh nach b' urrainn dha fhaighinn a' chiad trip. Sin bha e ag ràdh, "Bha latha ann, bha seo furasta gu leòr dhomh." Ach bha siud, bha e ga shadail suas, cha robh e ga fhaighinn, cha robh e ga fhaighinn, mu dheireadh thall, fhuair e aon, agus bha e air a dhòigh glan. Ach bhiodh e air stad an uair sin. Bhiodh e air stad an uair sin. An e an-còmhnaidh brosnachadh a bh' ann, an e sin a bha sibh a' faireachdainn leis an ùidh a bh' aige anns a' gheama? No an robh uaireannan high bar agaibh? Chan eil cuimhne agamsa air sin. Dìreach brosnachadh a tha cuimhne agamsa air fad an t-siubhail. Tha cuimhne agam cluich sa bhun-sgoil agus feumaidh gun d' fhuair mi gòl. Agus às dèidh an làimh, bha e a' dèanamh dheth gur e rud as fheàrr a chunnaic e riamh a bh' ann. Agus bha mi, fhios agad. Ach sin a bhiodh e a' dèanamh, bha e a' dèanamh sin fad na h-ùine dhuinn. Bha e dìreach gar cumail a' dol agus gar misneachadh. Agus tha mi a' smaoineachadh son na h-oghaichean eile cuideachd, sin dìreach a bha e a' dèanamh. Sin fìor, anns a h-uile dad, chan ann dìreach leis an iomain. Ach bha sgeulachd ainmeil ann mu dheidhinn nuair a bha e a' tighinn faisg air deireadh a bheatha, bha e a' bruidhinn ri dotair, tha mi a' smaoineachadh, ann an Inbhir Nis. Agus bha an dotair caran air mìneachadh dha nach robh, fhios agad, nach robh thìde gus fada. Chuir an dotair a' cheist air, a' faighneachd, a bheil dad air d' inntinn, a bheil dad a' cur dragh ort? Agus 's e an aon rud a bh' air inntinn a bha a' cur dragh air, 's e gun robh, thuirt e ris an dotair, o, tha Mo a' cluich dhan a' chiad sgioba aig an Eilean Sgitheanach, 's chan eil e ach 16 bliadhna a dh'aois, 's tha mi a' smaoineachadh gu bheil e fada ro òg. Sin, fiù 's aig àm mar sin, fhios agad, bha sinne, bha an teaghlach agus iomain air inntinn. 'S dòcha do dhaoine a tha eòlach air a' bhàrdachd, a tha air a' bhàrdachd fhaighinn às an oilthigh, no daoine aig a bheil ùidh ann an litreachas, cha bhi iad mothachail air an taobh sin dheth, gur e fear aig an robh ùidh cho bainteach ann an daoine, an teaghlach aige fhèin, ach daoine san fharsaingeachd. Daoine agus sloinneadh. Bha sloinneadh duine sam bith ris an coinnicheadh e, is daoine nach b' aithne dha, ach b' aithne dha 's dòcha a sheanair no rudeigin mar sin, a-rithist a' dol air ais dhan iomain. Bhiodh e a' coinneachadh ri daoine o feadh na dùthcha, na caraidean againne cuideachd, agus bhiodh fhios aige cò iad, cò bu sheanair dhaibh is mar sin air adhart. Agus a bharrachd air a bhith a' bruidhinn air cò bha san sgioba againne, bhiodh e cuideachd, anns an iomain tha na h-aon ainmean tric a' nochdadh, teaghlach, ginealach às dèidh ginealach, agus bhiodh ùidh aige, 's dòcha do chluich e fhèin an aghaidh seanair no sinn-seanair na gillean a bha sin. Is bha ùidh mhòr aige an sin cuideachd. Tha stòiridhean gu leòr ann, bidh fios aig cuid agaibh orra, cò ris a bha e coltach a' toirt ghillean gu geamaichean nuair a bha e na mhaighstir-sgoile, cho cunnartach 's a bha an dràibheadh agus a h-uile rud eile, cho inntinneach 's a bhiodh na tursan, sgeulachd mhìorbhaileach anns an leabhar mu dheidhinn gille a bhris uinneag sa iomain, 's an taobh pàirc na sgoile. Agus fhuair e peanas, ach fhuair e moladh mus d' fhuair e peanas, son seo cho math a dhèanamh. Tha fhios gu bheil cuimhneachain agaibhse air ur seanair a tha gu math toinnte, seanair ach cuideachd duine urramach, duine a bha ùidh aig an t-saoghal mhòr ann. Cuimhne agam dìreach, nuair a bha sinn a' coinneachadh ris na bràithrean, na h-oghaichean, bha sinn tric a' cuimhneachadh air na rudan èibhinn agus bha tòrr rudan èibhinn, tha fhios agad, tòrr sgeulachdan èibhinn. Ach bha mi just a' smaoineachadh air seo an latha roimhe, ach bha mi gu math òg, ach tha cuimhne agam gun tug e car beagan de bhuaidh orm aig an àm. Bha ùidh mhòr aige sna naidheachdan, bhiodh e a' cur na naidheachdan air, chan eil fhios agam an e uair no sia uairean feasgar, ach bhiodh e a' coimhead air na naidheachdan gach latha. Agus bha mi dìreach a' seasamh ri taobh an teine, is bha esan anns an t-sèithear, is chuir e na naidheachdan air, agus chan eil cuimhne agam, tha mi a' smaoineachadh gur e gort a bh' ann an Afraga, is dòcha gur e cogadh a bh' ann, ach chan eil cuimhne agam dè, ach bha truaghan air an telly co-dhiù, agus 's e dìreach a' bhuaidh a bh' aig na sgeulachdan a bha sin air. Bha e mar gun robh e a' faireachdainn a h-uile bit dheth. Agus chan urrainn dhomh a ràdh gum faca mi dad, is aig duine eile mar sin a-riamh. Chan fhaca aig an aois sin, 's chan eil fhios agam am faca bhon uair sin. Bha, dìreach thug e stad orm, bha mi gu math òg, ach thug e stad orm, seach a bhith a' coimhead air an television, tha cuimhne, bha mi a' coimhead air-san. Agus bha e mar seo anns an t-sèithear, agus bha e air uabhasachadh le na bha e a' faicinn. Tha cuimhne mar sin. Tha sin ri fhaicinn anns a' bhàrdachd cuideachd, nach eil, 's e, beagan dàin a sgrìobh e anns a' chogadh, anns an dàrna cogadh, agus truas aige ri saighdearan bochda, duine beag à Sasainn, agus cha b' Alasdair à Gleann Garbh ach thug an Diùc Ollamh na h-ùrann. A leithid sin, co-fhaireachdainn John Cornford, am bàrd òg a chaochail ann an Cogadh na Spàinne, an cogadh dhan nach deach e fhèin, 's e riamh a' faireachdainn car leth-chiontach nach robh e ann, co-fhaireachdainn do dhaoine mar sin. Duine a bha làn co-fhaireachdainn. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil sin ri fhaicinn tron bhàrdachd aige agus gu cinnteach, fhios agad, sin an duine air an robh sinne eòlach. Anns a h-uile dòigh, fhios agad, ged a b' e daoine ann an dùthaich fad às, air sgeulachd air na naidheachdan no cuideigin shìos an rathad. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil thu glè cheart, bha dìreach làn de cho-fhaireachdainn, dòcha gur e sin dìreach mar a tha bàird. Dòcha nach tèid agad air a bhith nad shàr-bhàrd, nad dheagh bhàrd, mar nach eil an co-fhaireachdainn sin agad. Is cò ris a bha e coltach a bhith a' faicinn uiread de dhaoine, eòlaichean agus sgoilearan agus eile a' tighinn gu taigh ur seanar cho tric? Nach e sin a bhios a' tachairt aig taigh a h-uile seanair? Ach sin an rud, 's e, chaochail athair ar n-athar mus do rugadh sinne. 'S e Somhairle an aon seanair a bh' againne, cha b' aithne dhuinne dad eile. Cha robh e a' fuireach ach 2 mhìle shìos an rathad o far an robh sinne anns a' Bhreagha, agus bhiomaid ga faicinn, e fhèin 's ar seanmhair, cha mhòr a h-uile latha. Gu seachd àraid às dèidh dhar màthair, às dèidh nuair a chaochail i. Cha robh sinn ach gu math òg, bha mise dusan bliadhna a dh'aois, bha Gilleasbaig, cha robh e ach 8. Agus tha mi a' smaoineachadh, coimhead air ais, fhios agad, bidh fhios aig daoine eile nas fheàrr na th' againne, ach tha mi a' smaoineachadh gun do stad tòrr dhen stuth sin. Tòrr dhen t-saoghal, tòrr dhe na cèilidhean, timcheall air an àm ud, son bha iad a' cur seachad uiread de thìde a' cuideachadh ar n-athair 's a' coimhead às ar dèidh. A-rithist, 's dòcha, fhios agad, eisimpleir dhe na, well, tha fhios agam gu bheil e eadar-dhealaichte nuair as e teaghlach agad fhèin a th' ann, ach a' comharrachdainn air sin a bh' aige, tha mi gu math cinnteach gun do chuir e tòrr rudan gu aon taobh airson taic a thoirt dhuinne. A bheil sin mar sin, an robh sibhse a' faicinn roimhe, gun robh sinn an Alba car air dheireadh ann a bhith a' tuigsinn cho sònraichte 's a bha e, gun robh an Roinn Eòrpa gu lèir, Èirinn gu sònraichte, a' sealltainn meas agus spèis dha, mus do thuig Alba buileach dè cho cudromach 's a bha e? Well, chan eil fhios agam, ach bha cuimhne agam latha an tiodhlacaidh ann am Port Rìgh, 's nuair a thill sinn dhachaigh gu taigh mo sheanar 's mo sheanmhair ann am Beinn a' Chorrain. Agus bha mi òg, tha mi a' smaoineachadh gun robh mi sa chiad, dòcha sa chiad bhliadhna san àrd-sgoil aig an àm. Agus bha sinn uile cho faisg air, 's bha sinn uile caran troimh-a-chèile, ach tha cuimhne agam athair, gun tuirt e rium, uill, tha còir agad a bhith gu math moiteil an-diugh, airson 's gu bheil tòrr dhaoine air cruinneachadh ann an Èirinn, ann am Baile Àtha Cliath, airson a chuimhneachadh, 's gu bheil iad air dèanamh thall 's a-bhos. Agus tha cuimhne agam gun robh fhios agam gur e deagh rud a bha seo, 's gun robh còir agam a bhith moiteil, ach cha robh mi a' tuigsinn carson a bha iad a' dèanamh seo. Agus bha cuimhne agam riamh air sin, agus fhuair mi cothrom a dhol a Chonamara a chluich iomain, bliadhnaichean às dèidh sin. Agus choinnich mi ri fear an sin, bàrd, air taobh na pàirce, agus thuirt e, latha an tiodhlacaidh gu dràibheadh e a Bhaile Àtha Cliath, taobh thall na dùthcha, dhan chruinneachadh a bha sin, agus bha cluicheadair ann cuideachd, agus chaidh athair a' chluicheadair còmhla ris sa chàr an latha a bha sin. Is cha b' urrainn dhomh, chuir e stad orm sin, cha b' urrainn dhomh sin a chreidsinn. Agus sin Joe Steve Ó Neachtain, chuala, dìreach o chionn ghoirid e fhèin. Chuala mi sin, agus bha mi duilich sin a chluinntinn, son cha do chuir mi mòran ùine seachad leis ach bha e uabhasach gasta. Agus choinnich sinn co-dhiù taobh na pàirce, agus dh'fhalbh e an uair sin, dh'fhalbh e dhachaigh, is thill e, agus bha e air printout fhaighinn dhe pìos bàrdachd a rinn e an latha a bha sin fhèin, sgrìobh e pìos bàrdachd mu dheidhinn mo sheanair, air an tug e Somhairle Mòr, agus tha sin fhathast agam agus ainm Joe Steve aig bonn na duilleig. Agus tha sin uabhasach prìseil agamsa a-niste. Nise, bha sinn a' bruidhinn air dealbhan, agus tha iad a' dèanamh cuid mhòr, suas cuid mhòr dhen leabhar. Bha sibhse a' dol a chur aon dealbh gu sònraichte air bhualadh. Is gun robh e doirbh aon a thaghadh a-mach às an cruinneachadh, dè roghnaich sibh? Uill, bha dhà ann a bha gu math furasta gearradh a-mach, sin far a bheil mi fhèin a' nochdadh. Ach 's tu cho beag 's cho cute. Ach bha aon dealbh ann a tha, aig a bheil 's dòcha ceangal sònraichte aig Gilleasbaig. Aye, uill, bha mi air an dealbh seo fhaicinn roimhe, ach tha e air nochdadh uair no dhà a-nochd air ar cùlaibh, agus 's e dealbh, tha mi a' smaoineachadh gu bheil e fhèin, mo sheanair, ann na ghille beag, agus a sheanair-sa cuideachd, Somhairle, agus bha an dealbh sin san taobh, tha mi a' smaoineachadh, taobh a-muigh an taigh far an do thogadh a mhàthair anns a' Bhreabhal, an Achadh na h-Anaid. Agus dìreach mar a thachair e, bha mise bliadhnaichean fuireach ann an Glaschu, thill mi dhachaigh agus fhuair sinn taigh an Achadh na h-Anaid agus e dìreach an ìre mhath an ath dhoras ris an tobhta seo, dìreach mar a thachair e. Ach bha cuimhne agam nuair a bha sinn a' dol a Phort Rìgh anns a' chàr, bhiodh e gar toirt a Phort Rìgh tric agus bhiodh e a' dol tron a h-uile seann àite fad an rathaid. Ach bhiodh e an-còmhnaidh a' sealltainn dhuinn an tobhta, pìos bhon rathad. Agus bha mi a' bruidhinn ri Alasdair Beale, ogha fear a thog an dealbh a bha sin, aig an ùine mhòr a-niste, agus bha e ag innse dhomh a-nochd dìreach gun gun do lorg e dìreach dearbh spot far an deach an dealbh sin a thogail agus tha e dìreach annasach a-nis gu bheil mise dìreach a' fuireach an aghaidh ris. 'S e dealbh brèagha a th' ann cuideachd. Dìreach an àras far a bheil thu a' fuireach a-nis, dìreach an àras. Seadh, uill, 's dòcha le serendipity, chan urrainn dhomh facal a chantainn. 'S dòcha gun nochd e ann am mionaid bheag. Tha e ag obair air fiar, tha mi a' smaoineachadh. Ach 's e. Aye. Uill, tha sin air a bhith brèagha, nach eil? Yeah. Dìreach cùl an taighe. Chan e sin an dealbh. Chan e, chan e. Agus 's dòcha gum bi sinn seo tar éis feitheamh. Chì sibh e fhathast agus tha e anns an leabhar, an rud as cudromaiche. So chì sibh uile, tha mi cinnteach, ma gheibh sibh an leabhar. Ann an dòigh, 's mòr am beud nach eil extra, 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 extra large print edition ann, gum faic sibh na dealbhan cho mòr 's a tha iad an seo, tha iad cho sònraichte. Mòran taing dhan an dithis agaibh, an Gilleasbaig agus a Thorna. Agus tha mi an dòchas nach bi an ath rud ro chiallach dhuibh, oir tha sinn a' dol a chluinntinn airson co-dhùnadh a chur air an oidhche, ur màthair, a' seinn, tha mi an dòchas gur e Tha na Fèidh am Bràigh Ùige. An can sibh beagan dhuinn mu dheidhinn an òrain 's carson a bha sin cudromach dhuibh? Uill, bha sinn a' bruidhinn ri Iseabail mu dheidhinn ro làimh agus 's e, tha e gu math doirbh gun tug duine na h-òrain a thaghadh, 's bhiodh iad uile car, tha mi cinnteach, tomadach cudromach dhuinne. Ach Bràigh Ùige, bhiodh ar n-athair ag ràdh nach cuala e riamh an t-òran sin air a seinn cho snog, ach fhaicinn-sa mar sin. 'S gus sinn fhèin, nì gu leòr a sin dhuinne. Chan eil adhbhar nas fheàrr, cluinnidh sinn a-nis e. Tha mo shealladh air na h-ìrean, tha mo shealladh air na h-ìrean, 's esan rìgh gu tionndadh. Tha mo shealladh air gun èirigh, gun èirigh, gun èirigh. Tha mo shealladh air gun èirigh, 's tha na fèidh air an Loch Mhòr. Tha na fèidh am Bràigh Ùige, Bràigh Ùige, Bràigh Ùige. Tha na fèidh am Bràigh Ùige, 's e mo nuadh mar thachair. Tha mo chrodh air na lòintean, na lòintean, na lòintean. Tha mo chrodh air na lòintean, 's na laoigh òga mun casadh, iad ri togail. coltas cho furasta air an t-seann choltas cho furasta. Chan eil sin, tha sin dìreach sònraichte, nach robh. Bha còir agam cothrom a thoirt dhuibh ceist a chur an dàrna cuid air na gillean no air Màiri Sìneas air Joe, agus tha mi an dòchas gu bheil mic againn a tha ag obair, ma tha ceistean aig daoine. A bheil duine sam bith a tha ag iarraidh cothrom a ghabhail ceist a chur air Joe, no Màiri Sìne, no Gilleasbaig, no air Somhairle, mus cuir sinn crìoch air an oidhche, bu chòir dhomh an cothrom a thoirt dhuibh. An e duine sam bith ann le ceist? Dìreach gu, chan eil mi a' faicinn a bheil duine leis na solais, feumaidh mi ràdh. Ach bidh, faodaidh sinn seo a dhèanamh gu neo-fhoirmeil às dèidh làimhe co-dhiù. Bidh e 's dòcha nas fhasa sin a dhèanamh às dèidh làimhe. Faodaidh mi taing a thoirt a-rithist dhan an triùir luchd-deasachaidh, do dh'Acair agus sgioba Acair, agus a h-uile duine a chuidich leis an leabhar, agus a chuidich le maoineachadh an leabhair cuideachd. Agus cuiridh mi nur cuimhne gu bheil fìor mhargan ri fhaotainn an oidhche sin a-nochd. Agus gum biodh e gu mòr. Tha an leabhar àlainn, an dòchas gu bheil sibhse ag aontachadh gu bheil an cumadh a th' air an leabhar, cho math ris an fhiosrachadh a gheibh sibh ann, tha e dìreach sònraichte. Agus sinn cho toilichte gu bheil mu dheireadh thall Somhairle againn ann an cruth na bhriathran fhèin. Tapadh leibh son tighinn a-mach a-nochd, agus tha mi an dòchas gun do chòrd na cuirmean an-diugh ribh, a' comharrachadh 50 bliadhna dhen an t-Sabhal, agus bhithinn cinnteach, tha mi cinnteach, gum biodh Somhairle air leth toilichte gu bheil an Sabhal air maireachdainn 50 bliadhna thuige seo, agus sùil againn ri na deichean mòra de bhliadhnaichean romhainn fhathast. Tapadh leibhse airson a bhith còmhla rinn.